Juliusz Słowacki o Janku, co psom szył buty. Było sobie niegdyś w szkole piękne dziecię. Zwał się Janek. Czuł zawczasu Bożą wolę. Ze starymi suszył dzbanek. Dobry z niego byłby wiarus, bo w literach nie czuł smaku. Co dzień stary bakalarus łamał wierzby na biedaku. I po setnej probie rzekł do matki: oj, kobito, twego Janka w ciemię bito, nic nie wbito, weź go sobie. Biedna matka wzięła Jana, szła po radę do plebana. Przed plebanem w płacz na nowo, a księżulo słuchał skargi i poważnie nadał wargi, po ojcowsku ruszał głową. Wysłuchawszy pacierz złego, patrz mi w oczy, rzekł do Żaka. Nic dobrego. Potem chorzą twarz pogładził, dał opłatek i piątaka i do szewca oddać radził. Jak poradził, tak matczysko i zrobiło. Szewc był blisko, lecz Jankowi nie do smaku przy szewieckiej ślipać igle. Diabeł mieszał żółć w biedaku. Śniły mu się dziwy, figle. Zwyciężyła wilcza cnota. Rzekł: w świat pójdę o piętaku. A więc, tak jak był hołota, przed terminem rzucił szewca i na strudze do królewca popłynął. Jak do wody wpadł i zginął. Matka w płacz łamała dłonie, a ksiądz pleban na odpuście przeciw dziadkom i rozpuście grzymiał jak piorun na ambonie. Wreszcie dodał: bogobojna trzódko moja, bądź spokojna. Co ma wisieć, nie utonie. Mały Janek, gdzie się chował, przez rok cały zgadnąć trudno. Wsiadł na okręt i żeglował. I na jakąś wyspę ludną, przypłynąwszy, wylądował. Ówdzie król przechodził drogą, jaś pokłonił się królowi, dworzanom i ludowi, a kłaniając szastał nogą tak układnie, że król stary włożył na nos okulary i wnet tymże samym torem, dwór za królem lub za dworem, powkładali szkła na oczy. Owoż król ten posiadł sławę, jakoby miał wzrok proroczy. I choć stracił oko prawe, tak kunsztownie lewym władał, że człowieka zaraz zbadał. Na co mierzy, na co zdatny, czy zanim ma być rządca kraju, czy podstoj, czy też szatny. Lecz tą razą, wbrew zwyczaju, król, pan oczom nie dowierza. Czyż Janek na tancerza, czy na rządcę dobry kraju? Więc zapytał: a mój kochanku, jak masz imię? Janek, Janku. Cóż ty umiesz? Psum szyć buty. A czy dobrze? Oj, tatulu, czyli raczej panie królu, jak szacuję, ręczy ci mogę, że but każdy ostrokuty i na jedną zrobię nogę, czyli raczej na łap dwoje. To na zimę. Z letnich czasów but o jednym szwie wykroję, na opłatku bez obcasów, a robota takiej miary, że psy puszczaj na moczary. Suchą nogą przejdą staw. Masz więc służbę. Złotem płacę, rzekł do Janka pan łaskawy i za sobą wiódł w pałace. A gdy dzień zaświtał czwarty, szły na łowy w butach harty. A szewc hartów w aksamicie przy królewskiej jechał świcie. Złoty order miał na szyi, w 3 dni został szambelanem, w 6 dni rządcą prowincji, w dni 12 został panem. Starą matkę wziął z chałupy król, frejliną ją mianował, a plebana pożałował biskup.